Hubo un tiempo en España en que la sabiduría no estaba en una búsqueda en Internet, sino en la boca de los abuelos. Bastaba un refrán dicho en el momento justo para resumir toda una lección sobre la vida, y muy especialmente sobre el dinero. Aquellos hombres y mujeres que habían pasado por tiempos difíciles sabían bien lo que costaba ganar una peseta y lo fácil que era perderla. Hoy, con tanta tarjeta y tanta prisa, muchos de aquellos dichos se han ido apagando. A continuación, vamos a recuperar 20 refranes españoles sobre el dinero que ya casi nadie recuerda, pero que, créame, siguen teniendo toda la razón del mundo. Los dineros del sacristán, cantando se vienen y cantando se van. Este refrán tan sonoro nos avisa de una verdad de toda la vida. El dinero que llega sin esfuerzo se marcha con la misma ligereza. Dicen que viene del sacristán, que cobraba sus monedas cantando en entierros y funciones de iglesia, de modo que lo que entraba cantando, cantando volvía a salir. Se decía de quien heredaba una fortuna y la fundía en un suspiro, o del que ganaba unos cuartos en el juego y al día siguiente no le quedaba ni para el pan. En los pueblos, cuando un mozo derrochaba lo que no había sudado, el vecino más cabal movía la cabeza y sentenciaba que los dineros del sacristán cantando se vienen y cantando se van. Hoy lo vemos en quien cobra un premio de lotería y a los 2 años está peor que antes. El dinero fácil rara vez echa raíces, y eso ya lo sabían de sobra nuestros mayores. Por dinero baila el perro. Pocas frases retratan mejor la naturaleza humana que esta. Viene a decir que por interés cualquiera hace lo que sea, hasta lo que en otras circunstancias jamás haría. La imagen es muy de feria, el perro amaestrado que solo se pone a bailar cuando huele la recompensa, igual que ciertas personas solo se mueven cuando hay dinero de por medio. Antiguamente se completaba diciendo que por dinero baila el perro, y por pan, si se lo dan. Se usaba con cierta sorna para señalar al que cambiaba de bando según le convenía, o al que de pronto se volvía amabilísimo cuando olía un buen negocio. Nuestros abuelos lo soltaban observando cómo el interés ablandaba hasta al más terco. Y hoy, cuando vemos a tanta gente arrimarse al que más tiene, comprobamos que aquel viejo refrán seguía teniendo razón. El dinero, para bien y para mal, mueve el mundo. Dinero son calidad. Este dicho tan viejo que ya resonaba en los versos del siglo de oro, encierra una crítica amarga. En la sociedad, al que tiene dinero, se le considera de calidad, se le respeta y se le abren todas las puertas, aunque por dentro no valga gran cosa. Daba igual la educación, la honradez o el buen corazón. Lo que pesaba era la bolsa. En tiempos en que un apellido o unas tierras lo decidían casi todo, el refrán recordaba con desencanto que el oro compraba la consideración de los demás. Se decía con resignación al ver cómo un rico de pocas luces era agasajado mientras un hombre cabal pero pobre quedaba en un rincón. Hoy seguimos viendo lo mismo, solo que con coches y relojes en lugar de tierras. Por eso conviene tener presente este refrán. Nos enseña a desconfiar de la calidad que solo se mide por lo que uno tiene en el banco. Tanto tienes, tanto vales. Hermano del anterior, este refrán es de los más crudos del refranero español. Resume sin piedad cómo el mundo suele medir a las personas, no por lo que son, sino por lo que poseen. A menudo se completaba con un remate todavía más áspero, recordando que el que nada tiene, nada vale a ojos de los demás. Se decía con tristeza al comprobar cómo el dinero abría amistades, bodas y respetos que la pobreza cerraba de un portazo. Nuestros abuelos lo usaban como aviso, no como aplauso. Lo soltaban para denunciar esa injusticia, no para celebrarla. Querían que sus hijos supieran cómo funcionaba la vida, pero también que entendieran que el verdadero valor de una persona está en su palabra y en su trabajo. En estos tiempos de aparentar más que de ser, este refrán nos pone delante de un espejo incómodo y muy necesario. A quien dinero tiene, todo le viene. La sabiduría popular observó pronto una ley que sigue cumpliéndose. Al que tiene dinero, todo se le pone de cara. Le llegan las oportunidades, los amigos, los buenos tratos y hasta la suerte parece buscarle. En cambio, al que anda escaso, todo se le tuerce. Este refrán se decía medio en serio, medio resignado, viendo cómo el rico conseguía sin pedir lo que al pobre se le negaba aún rogando. En los mercados y en los tratos de ganado, el que llevaba los cuartos por delante elegía lo mejor y a mejor precio. No era un canto a la avaricia, sino una constatación realista de cómo rueda el dinero que llama a más dinero. Hoy, cuando vemos que el que más tiene consigue las mejores condiciones en todo, comprobamos que aquellos viejos sabían leer la realidad. El refrán no nos manda envidiar al rico,
sino entender el terreno que pisamos. Dádivas quebrantan peñas. Aquí tenemos uno de los refranes más antiguos y más finos sobre el poder del dinero. Una dádiva es un regalo, y la peña es la roca más dura. El refrán afirma que un buen obsequio ablanda hasta lo que parecía imposible de mover, igual que el agua acaba horadando la piedra. Se usaba para explicar con cierta picardía cómo un presente a tiempo abría puertas que el ruego no lograba abrir. El que quería un favor, un permiso o la buena voluntad de alguien, sabía que llegar con las manos llenas obraba milagros. Nuestros abuelos lo decían con una sonrisa pícara, pero también como advertencia. Ojo, que con regalos se compran muchas voluntades. Hoy lo seguimos viendo en mil formas, unas inocentes y otras menos. El refrán no juzga del todo, solo constata una verdad tan vieja como el hombre. El interés ablanda la roca más dura. De dinero y santidad, la mitad de la mitad. De los refranes de esta lista, este es de los más sabios y socarrones. Viene a decir que cuando alguien presume de lo rico que es, o de lo bueno y santo que es, hay que creerle solo la mitad de la mitad, es decir, una cuarta parte y aún sobra. La gente tiende a exagerar tanto su fortuna como sus virtudes, y conviene desconfiar de ambas cosas por igual. Se soltaba con guasa cuando un vecino se daba aires de adinerado o de beato ejemplar. Nuestros mayores, que conocían bien la naturaleza humana, sabían que el que mucho alardea, poco tiene, y que el que mucho reza a la vista de todos, a veces peca a escondidas. Es un refrán que enseña prudencia y nos vacuna contra las apariencias. Hoy, en tiempos de tanto postureo y tanto presumir, vendría muy bien tenerlo siempre a mano. Caudal mal adquirido a nadie ha enriquecido. Este refrán encierra una lección moral de las que ya no se escuchan. El caudal es el dinero, la hacienda, los bienes, y el refrán asegura que lo que se gana de mala manera, robando, engañando o aprovechándose del prójimo, nunca termina por enriquecer de verdad a nadie. Tarde o temprano se escapa entre los dedos, trae disgustos o se va igual de mal que llegó. Nuestros abuelos lo decían con gravedad para enseñar que el dinero honrado, aunque fuera poco, daba un sueño tranquilo que el dinero sucio jamás daba. En los pueblos se contaban casos del que se hizo rico con malas artes y acabó arruinado o solo. No era superstición, era una forma de transmitir un principio. Lo mal ganado no luce. Hoy, que tantas veces parece premiarse al listo y al tramposo, este refrán nos recuerda que el verdadero provecho nace siempre del trabajo limpio. Más vale poco y bien ganado que mucho y mal logrado. Aquí tenemos la otra cara de la moneda, dicha con la sencillez de quien lo tiene clarísimo. El refrán enseña que es preferible tener poco, pero ganado con honradez y esfuerzo, que tener mucho conseguido de malas maneras. Es un canto al trabajo limpio y a la conciencia tranquila. Nuestros mayores, que muchas veces tuvieron poco, lo decían con la cabeza muy alta, porque lo suyo era suyo, y nadie podía reprocharles nada. Se lo repetían a los hijos cuando estos miraban con envidia al vecino que prosperaba por caminos turbios. Antes que la fortuna estaba la dignidad, y eso valía más que cualquier caudal. En una época como la nuestra, donde a veces se admira más al que se enriquece deprisa sin importar cómo, este refrán suena casi a rebeldía. Pero es de las verdades que dan paz, y la paz, ya se sabe, no se compra con dinero. Quien todo lo quiere, todo lo pierde. La codicia tiene en el refranero español un aviso muy claro, y este es de los mejores. Nos enseña que el que se deja llevar por la ambición desmedida, el que quiere abarcarlo y agarrarlo todo, suele terminar quedándose sin nada. Por querer más de la cuenta, se arriesga lo que ya se tenía seguro. Se decía del comerciante que no se conformaba con una ganancia razonable, y por buscar el doble lo perdía todo en un mal negocio. Nuestros abuelos lo usaban para frenar la avaricia desde pequeños, recordando que más vale lo seguro en la mano que lo incierto volando. Es un refrán que habla de mesura, de saber dónde está el límite, de no morir de codicioso. En estos tiempos en que tanto se nos empuja a querer siempre más y más, conviene recordar que el que todo lo quiere muchas veces se queda con las manos vacías. El que guarda para mañana, guarda para el gato. Este refrán tiene mucha gracia y un punto de filosofía. Critica al avaro que ahorra, y ahorra sin disfrutar nunca de nada, hasta el punto de que, cuando muere o cuando llega la ocasión, sus ahorros acaban en manos ajenas o perdidos, como si los hubiera guardado para el gato de la casa. Se decía con sorna del tacaño que se privaba de todo por amontonar dinero que luego no aprovechaba. Nuestros mayores, que sabían ahorrar como nadie,
También entendían que de nada sirve tener si uno no se permite vivir. No era una invitación a derrochar, ni mucho menos, sino a no caer en la avaricia extrema. El dinero está para servir, no para esclavizar. Hoy, que vemos a quien lo amontona sin descanso y nunca se da un respiro, este refrán nos recuerda con humor que guardarlo todo para mañana puede acabar siendo guardarlo para el gato. Quien guarda, halla. Y como el refranero es sabio y no se contradice, sino que matiza, frente al avaro tenemos al previsor. Quien guarda, halla, nos enseña la otra parte de la verdad. El que ahorra con cabeza y aparta algo para el día de mañana, lo encuentra cuando le hace falta. No habla del que acumula por acumular, sino del que tiene la prudencia de no gastarlo todo. Nuestros abuelos, que conocieron tiempos muy duros, hicieron de este refrán casi una religión. Aquella libreta de ahorros, aquel dinero apartado en un cajón para una urgencia, salvaron muchas familias en los inviernos difíciles. Guardar no era avaricia, era previsión y respeto por el esfuerzo. Hoy, en tiempos en que todo invita a gastar al momento y a pagar a plazos, este refrán suena más necesario que nunca. El que guarda un poco cada mes, el día menos pensado, halla justo lo que necesitaba. A dinero pagado, brazo quebrado. Este refrán encierra una de esas verdades prácticas que solo se aprenden con la experiencia. Avisa de que cuando se paga un trabajo por adelantado, el que ha de hacerlo pierde las ganas y el empeño, como si se le quebrara el brazo y ya no pudiera o no quisiera terminar la faena. Cobrado el dinero, se acabó el interés. Nuestros mayores, que entendían bien de tratos y de jornales, lo tenían muy presente a la hora de contratar a alguien. Lo justo, decían, era pagar al final, o como mucho una parte por delante, para que el trabajador mantuviera vivo el interés hasta dejar la obra bien rematada. No era desconfianza, era conocer la naturaleza humana. Y sigue siendo verdad hoy. A quien se le paga todo antes de empezar, pocas veces pone el mismo empeño que el que aún espera cobrar. Por algo este refrán cruzó tantas generaciones. Quien parte y reparte, se lleva la mejor parte. Aquí la picardía popular dio en el clavo. El refrán observa, con mucha sorna, que el que tiene en sus manos el reparto de algo, sea una herencia, un negocio o cualquier ganancia, siempre se las arregla para quedarse con lo mejor. El que corta el pastel, ya se sabe, se sirve a sí mismo la porción más grande. Se decía con desconfianza al ver cómo el encargado de dividir bienes entre hermanos o socios acababa, casualmente, llevándose el trozo más jugoso. Nuestros abuelos lo usaban como aviso para que nadie se fiara a ciegas en los repartos y mirara siempre por lo suyo. No es un refrán cínico, sino prudente. Nos enseña a estar atentos cuando el dinero se divide. Hoy, en herencias, sociedades y negocios, este refrán sigue cumpliéndose con una puntualidad asombrosa. El que parte y reparte casi nunca se olvida de la mejor parte para él. A buen pagador no le duelen prendas. Este refrán tan elegante habla de la honradez en las cuentas. Las prendas eran las garantías que se dejaban al pedir prestado o al cerrar un trato. El refrán afirma que al que tiene intención de pagar y de cumplir, no le importa dejar una garantía, porque sabe que la va a recuperar sin problema. Solo se inquieta el que piensa engañar. Era una forma muy fina de decir que la persona honrada no teme comprometerse, porque su palabra vale tanto como su firma. Nuestros mayores lo usaban como elogio del hombre cabal, de ese que pagaba siempre lo que debía y cumplía lo prometido. En una España donde muchos tratos se cerraban con un apretón de manos y nada más, la honradez era el mejor aval. Hoy, entre tanto papeleo y tanta letra pequeña, este refrán nos recuerda que la mejor garantía sigue siendo la palabra de una persona honrada. El que paga lo que debe, sabe lo que tiene. Pocos consejos económicos resumen tan bien la tranquilidad como este refrán. Enseña que solo cuando uno paga sus deudas, sabe de verdad con qué cuenta, porque lo que se debe no es de uno, por mucho que lo tenga en el bolsillo. El que vive debiendo anda siempre engañándose, creyéndose más rico de lo que es. Nuestros abuelos huían de las deudas como de la peste y se enorgullecían de no deber un real a nadie. Aquello les daba un sosiego que no tiene precio. Dormían tranquilos porque lo suyo era suyo, sin cargas ni compromisos pendientes. Pagar lo que se debía era cuestión de honor y de cordura. Hoy, en estos tiempos de pagar a plazos hasta el aire que respiramos, este refrán suena casi a sabiduría perdida. El que salda sus cuentas y vive sin deber, ese sí sabe de verdad lo que tiene y lo que puede. Quien fía o promete, en deuda se mete. El refranero español tenía un sano recelo a las deudas y a los compromisos a la ligera, y este refrán lo demuestra.
Avisa de que el que vende fiado, esperando cobrar más adelante, o el que promete sin pensar, acaba siempre enredado en obligaciones de las que luego cuesta salir. Fiar era dar género a cuenta de un pago futuro, y muchos tenderos y comerciantes se arruinaron por hacerlo con quien no debían. Nuestros mayores lo decían como advertencia doble: ten cuidado al fiar, porque puedes no cobrar, y ten cuidado al prometer, porque la palabra dada es una deuda que tarde o temprano se reclama. Era un canto a la prudencia y a medir bien cada compromiso. Hoy, cuando se nos invita a comprar ahora y pagar después con una facilidad alarmante, este viejo refrán nos pone en guardia. El que fía o promete sin pensarlo en deuda se mete. Quien presta al amigo pierde el dinero y el amigo. De todos los refranes sobre el dinero, quizá ninguno duela tanto como este por lo cierto que resulta. Avisa de que prestar dinero a un amigo suele terminar mal por partida doble. Muchas veces no se recupera el dinero y de paso se echa a perder la amistad. El amigo que no devuelve empieza a esquivarte y lo que era cariño se vuelve incomodidad. Nuestros abuelos lo sabían bien y por eso eran muy cautos a la hora de mezclar el dinero con los afectos. Preferían dar lo que pudieran como regalo, sin esperar nada, antes que prestar y quedar a mal con alguien querido. Era una manera de proteger lo más valioso, que son las personas, por encima de los cuartos. Hoy sigue ocurriendo exactamente igual. Por eso el refrán aconseja, con mucho tino, no poner en juego una buena amistad por unas monedas que tal vez no vuelvan. Cuentas claras y el chocolate espeso. Y como remate de todos los refranes sobre tratos y deudas, este, que es de los más queridos y recordados, enseña que en las cuentas conviene ser claro y transparente, igual que el chocolate de antes se quería espeso y de verdad, sin aguas ni engaños. Llevar las cuentas claras entre familiares, amigos y socios es lo que conserva las buenas relaciones a lo largo del tiempo. Donde hay confusión con el dinero, tarde o temprano hay disgusto. Nuestros mayores lo decían al cerrar cualquier trato, dejando todo bien hablado y apuntado para que nadie pudiera llamarse a engaño después. No era desconfianza, era sentido común y respeto mutuo. Las cuentas claras evitaban rencillas y mantenían la amistad larga. Hoy sigue siendo el mejor consejo para no romper con nadie por culpa del dinero. Hablarlo todo claro desde el principio, que las cuentas claras conservan las amistades y el chocolate, cuanto más espeso, mejor. No es más rico el que más tiene, sino el que menos necesita. Y llegamos al refrán más sabio de todos, ese con el que conviene quedarse. Nos enseña que la verdadera riqueza no está en acumular sin fin, sino en necesitar poco para ser feliz. El que se conforma con lo que tiene, el que no vive esclavo de querer más y más, ese es de verdad el hombre rico, porque nada le falta y nada le esclaviza. Nuestros mayores, que vivieron con muy poco y aún así fueron felices, entendían esto mejor que nadie. Sabían disfrutar de una buena comida, de la familia reunida, de una conversación al fresco, sin necesidad de grandes lujos. En estos tiempos en que todo nos empuja a comprar, a tener y a aparentar, y en que cada vez parece costar más llegar a fin de mes, este refrán es casi una liberación. Porque al final, rico de verdad no es el que más amontona, sino el que menos necesita. Y hasta aquí estos 20 refranes que también conocían nuestros mayores. Si al oírlos le ha venido a la memoria algún dicho de su pueblo, de su abuela o de aquellos años, no se lo guarde. Déjelo escrito en los comentarios, que entre todos lo rescatamos. Y si quiere seguir recordando aquellos tiempos, le invitamos a ver alguno de los vídeos que aparecen ahora en pantalla. Un abrazo y cuídese mucho.